quelques extraits de Cyrano de Bergerac d'Edmond Rostand. Pour commencer, la plus classique, la tirade du nez. Ah non, c'est un peu court, jeune homme. On pourrait dire « Oh Dieu, bien des choses en somme », en variant le ton. Par exemple, tenez, agressif. « Moi, monsieur, si j'avais un tel nez, il faudrait sur le champ que je me l'amputasse. » Amical. « Mais il doit tremper dans votre tasse pour boire. Faites-vous fabriquer un à nappe ?» Descriptif. « C'est un roc, c'est un pic, c'est un cap. Que dis-je, c'est un cap, c'est une péninsule. » Curieux. « De quoi sert cette oblongue capsule? D'écritoire, monsieur? Ou de boîte à ciseaux? » Gracieux. Aimez-vous à ce point les oiseaux que paternellement vous vous préoccupâtes de tendre ce perchoir à leurs petites pattes? Truculent. Ça, monsieur, lorsque vous pétunez, la vapeur du tabac vous sort-elle du nez sans qu'un voisin ne crie « Au feu de cheminée !» Prévenant. Gardez-vous votre tête entraînée par ce poids de tomber en avant sur le sol. Tendre. Faites-lui faire un petit parasol, de peur que sa couleur au soleil ne se fane. Pédant. L'animal seul, monsieur, qu'Aristophane appelle hippocampe, le fantocamélos, dut avoir sur le front tant de chair sur tant d'eau. Cavalier. Quoi, l'ami? Ce croc est à la mode. Pour pendre son chapeau, c'est vraiment très commode. Emphatique. Aucun vent ne peut, nez magistral, t'enrhumer tout entier, excepté le Mistral. Dramatique. C'est la mer rouge quand il saigne. Admiratif. Pour un parfumeur, quelle enseigne. Lyrique. Est-ce une conque? Êtes-vous un triton? Naïf. Ce monument, quand le visite-t-on? Respectueux. Souffrez, monsieur, qu'on vous salue. C'est là ce qui s'appelle avoir pignon sur rue. Campagnard. Hardé, c'est-y un nez, nanin? C'est que navet géant ou ben que melon nain. Militaire. Pointez contre cavalerie. Pratique. Voulez-vous le mettre en loterie? Assurément, monsieur, ce sera le gros lot. Enfin, parodiant Pyrame en un sanglot, le voilà donc ce nez qui des traits de son maître a détruit l'harmonie. Il en rougit, le traître. Voilà ce qu'à peu près, mon cher, vous m'auriez dit si vous aviez un peu de lettres et d'esprit. Mais d'esprit, ô le plus lamentable des êtres, vous n'en eûtes jamais un atome. Et de lettres, vous n'avez que les trois qui forment le mot sot. Eussiez-vous eu d'ailleurs l'invention qu'il faut pour pouvoir là, devant ces nobles galeries, me servir toutes ces folles plaisanteries, que vous n'en eussiez pas articulé le quart de la moitié du commencement d'une, que je me les sers moi-même avec assez de verve, mais je ne permets pas qu'un autre me les serve. Puis attaque le combat. Un peu plus tard, Cyrano et Lebret. Qui j'aime, réfléchis, voyons, il m'interdit le rêve d'être aimé même par une laide. Ce nez qui d'un quart d'heure en tout lieu me précède. Alors moi, j'aime qui, mais cela va de soi. J'aime, mais c'est forcé, la plus belle qui soit. La plus belle? Tout simplement qui soit au monde. La plus brillante, la plus fine, la plus blonde. Eh, mon Dieu, quelle est donc cette femme? Un danger, mortel sans le vouloir, exquis sans y songer. Un piège de nature, une rose muscade dans laquelle l'amour se tient en embuscade. Qui connaît son sourire a connu le parfait. Elle fait de la grâce avec rien. Elle fait tenir tout le divin dans un geste quelconque. Et tu ne serais pas Vénus montée en conque, ni toi Diane marcher dans les grands bois fleuris, comme elle monte en chaise et marche dans Paris. Sapristi, je comprends, c'est clair. C'est diaphane. Madeleine Robin, ta cousine? Oui, Roxane. Eh bien, mais c'est au mieux. Tu l'aimes, dis-le lui. Tu t'es couvert de gloire à ses yeux aujourd'hui. Regarde-moi, mon cher, et dis quelle espérance pourrait bien me laisser cette protubérance. Oh, je ne me fais pas d'illusions, parbleu. Oui, quelquefois je m'attendris, dans le soir bleu. J'entre en quelque jardin où l'heure se parfume. Avec mon pauvre grand diable de nez, je hume l'avril. Je suis des yeux sous un rayon d'argent, au bras d'un cavalier quelques femmes en songeant que, pour marcher à petits bras dans de la lune, aussi moi j'aimerais au bras en avoir une. Je m'exalte, j'oublie, et j'aperçois soudain l'ombre de mon profil sur le mur du jardin. Mon ami. Mon ami, j'ai de mauvaises heures.
de me sentir si laid parfois, tout seul. Tu pleures? Ah non, cela jamais. Non, ce serait trop laid si le long de ce nez une larme coulait. Je ne laisserai pas, tant que j'en serai maître, la divine beauté des larmes se commettre avec tant de laideur grossière. Vois-tu bien les larmes? Il n'est rien de plus sublime, rien, et je ne voudrais pas qu'excitant la risée, une seule par moi fût ridiculisée. Après ce petit moment en tête-à-tête, plus loin dans l'histoire, Cyrano va présenter les cadets de Gascogne. Ce sont les cadets de Gascogne, de Carbon de Castel jaloux, bretteurs et menteurs sans vergogne, ce sont les cadets de Gascogne. Parlant blason, lambelle, bastogne, tous plus nobles que des filous, ce sont les cadets de Gascogne, de Carbon de Castel jaloux. Œil d'aigle, jambes de cigogne, moustache de chat, dents de loup, fendant la canaille qui grogne, œil d'aigle, jambes de cigogne, ils vont coiffés d'un vieux vigogne dont la plume cache les trous. Œil d'aigle, jambes de cigogne, moustache de chat, dents de loup. Percebedaine et Casse-Trogne sont leurs sobriquets les plus doux. De gloire leur âme est ivrogne, Percebedaine et Casse-Trogne, dans tous les endroits où l'on cogne, ils se donnent des rendez-vous. Percebedaine et Casse-Trogne sont leurs sobriquets les plus doux. Voici les cadets de Gascogne qui font cocu tous les jaloux. Ô femmes adorables carognes, voici les cadets de Gascogne, que le vieil époux se renfrogne. Sonnez, clairon, chantez, coucou, voici les cadets de Gascogne qui font cocu tous les jaloux. Et puis un autre passage, encore Cyrano avec le Bray. Eh bien, vous allez voir. Et que faudrait-il faire? Chercher un protecteur puissant, prendre un patron, et comme un lierre obscur qui circonvient un tronc, et s'en fait un tuteur en lui léchant l'écorce, grimper par ruse au lieu de s'élever par force? Non, merci. Dédier comme tous ils le font, des vers aux financiers, se changer en bouffon dans l'espoir vil de voir aux lèvres d'un ministre naître un sourire, enfin, qui ne soit pas sinistre? Non, merci. Déjeuner chaque jour d'un crapaud, avoir un ventre usé par la marche, une peau qui plus vite à l'endroit des genoux devient sale, exécuter des tours de souplesse dorsale? Non, merci. D'une main flatter la chèvre au cou, cependant que de l'autre on arrose le chou, et d'honneur de s'aîner par désir de rhubarbe, avoir son encensoir toujours dans quelque barbe? Non, merci. Se pousser de girons en girons, devenir un petit grand homme dans un rond, et naviguer avec des madrigaux pour rames, et dans ses voiles des soupirs de vieilles dames? Non, merci. Chez le bon éditeur de Cercy, faire éditer ses vers en payant? Non, merci. S'aller faire nommer pape par les conciles, que dans les cabarets tiennent des imbéciles? Non, merci. Travailler à se construire un nom sur un sonnet au lieu d'en faire d'autres? Non, merci. Ne découvrir du talent qu'aux mazettes, être terrorisé par des vagues gazettes et se dire sans cesse « Oh, pourvu que ce soit dans les petits papiers du Mercure François !» Non, merci. Calculer, avoir peur, être blême, aimer mieux faire une visite qu'un poème, rédiger des placets, se faire présenter. Non, merci. Non, merci. Non, merci. Mais chanter, rêver, rire, passer, être seul, être libre, avoir l'œil qui regarde bien, la voix qui vibre, mettre quand il vous plaît son feutre de travers, pour un oui, pour un non, se battre ou faire un vers, travailler sans souci de gloire ou de fortune, à tel voyage auquel on pense dans la lune, n'écrire jamais rien qui de soi ne sortit, et modeste d'ailleurs se dire mon petit, sois satisfait des fleurs, des fruits, même des feuilles, si c'est dans ton jardin à toi que tu les cueilles. Puis s'il advient d'un peu triompher par hasard, ne pas être obligé d'en rien rendre à César, vis-à-vis de soi-même en garder le mérite. Bref, dédaignant d'être le lierre parasite, lors même qu'on n'est pas le chêne ou le tilleul, ne pas monter bien haut peut-être, mais tout seul. Tout seul? Soit. Mais non, pas contre tous. Comment diable as-tu contracté la manie effroyable de te faire toujours, partout, des ennemis?
à force de vous voir vous faire des amis et rire à ces amis dont vous avez des foules, d'une bouche empruntée au derrière des poules, j'aime raréfier sur mes pas les saluts et m'écrie avec joie un ennemi de plus. Quelle aberration! Eh bien oui, c'est mon vice, déplaire et mon plaisir, j'aime qu'on me haïsse. Mon cher, si tu savais comme l'on marche mieux sous la pistoléade excitante des yeux, comme sur les pourpoints font d'amusantes tâches le fiel des envieux et la bave des lâches. Vous, la molle amitié dont vous vous entourez, ressemble à ces grands cols d'Italie ajourés et flottants, dans lesquels votre cou s'effémine. On y est plus à l'aise et de moins haute mine, car le front n'ayant pas le maintien ni de loi, s'abandonne à pencher dans tous les sens. Mais moi, la haine chaque jour me tuyaute et m'apprête, la fraise dont l'emploi force à lever la tête. Chaque ennemi de plus est un nouveau gondron, qui m'ajoute une gêne et m'ajoute un rayon. Car pareil en tout point à la fraise espagnole, la haine est un carcan, mais c'est une auréole. Voilà, c'était des extraits de Cyrano de Bergerac.